Hello guys, good evening. Look, Miso. He like it cucumber. Yummy cucumber. Miso. Miso. Miso, bite your ear. Yummy. Hela it. Miso. Miso, miso. Hello guys, good evening. Ayan, lapit na matapos, lapit na maluto. Ayan, luto ng aking soup. Ayan po. Nilagyan ko ng parsley. Ayan, half hour, tapos na yan. Ayan, tapos ng ating luto guys. Maghihintay na lang tayo ng oras. Diba, Miso? Diba? Miso also naghihintay. Kakain din niya.